Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ҫак уйӑхра пирӗн пысӑк сӑлтав сирӗн передачӑна ҫыру ямашкӑн. Пирӗн юратнӑ аннемӗр Канаш районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Павлова ноябрь уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 80 ҫул тултарать. Ҫак сумлӑ ҫул ячӗпе аннемӗре чун-чӗререн тухакан мӗнпур ӑшӑ сӑмахсемпе саламлас килет. Анне пирӗн ӑшӑ кӑмӑллӑ хӗрарӑм, ҫавӑнпа вӑл яланах ырӑ сунса, хисеплесе калаҫать. Канаш районӗнчи Цивиль колхозра фермӑра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑй хунӑ аннемӗр. Ҫак ял каччипех Матвей Павлович Павловпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ вӗсем. Ачи-пӑчисем пурте ҫемьеллӗ ӗнтӗ. Ултӑ мӑнук аттепе аннен. Ялта кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ ватӑсем. Шӑллӑмӑрпа кинемӗре пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, ватӑсене атте-аннене пулӑшса, пӑхса, упраса тӑнӑшӑн. Аслисем эпир хулара пурӑннӑ май канмалли кунсенче яла кайса май пултарнӑ таран пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫак уйӑхӑн 18-мӗш числинче атте те Матвей Павлович 82 ҫул тултарчӗ. Ӑна ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр, татах та малалла тӗрӗс-тӗкел пурӑнма ҫирӗп вӑй-хал, сывлӑх сунатпӑр. Аттемӗр те Канаш районӗнчи Цивиль колхозра мӗн ҫамрӑкранах механизаторта ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Иккӗшӗ те вӗсем хастар ӗҫӗшӗн ӗҫ ветеранӗ медале тивӗҫнӗ. Ҫапла пурнӑҫ малалла шӑвать. Ашшӗ-амӑшӗсен кун-ҫулӗсене ачи-пӑчисен ытларах вӑрӑмлатас килет, пурӑнтарас килет. Юбилей ячӗпе кӗрекене пуҫтарӑннӑ май тӑван-хурӑнташсене яланах хапӑл туса кӗтсе илнӗшӗн кинемӗре Ирина Филипповнӑна, шӑллӑмӑра Евгений Матвеевича тепӗр хут тав сӑмахӗ калатпӑр. Хӑтапа тӑхлач Филипп Семеновичпа Галина Ивановна Кинемӗрӗн ашшӗпе амӑшӗ уяв кӗрекинче пӗрле савӑннӑ пулсан та питӗ аванччӗ. Шел пулин те паянхи кунччен пурӑнаймарӗҫ. Хӑта сакӑр ҫул каялла, тӑхлач ҫулталӑк каялла ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗҫ. Анчах та уявӑн вара хӑйӗн йӗрки, савӑнӑҫпа ирттересси. Юратнӑ аннемӗр, юратнӑ аттемӗр, чун-чӗререн саламлатпӑр сире ҫуралнӑ кунӑрсен ячӗпе. Тата та малалла ҫирӗп сывлӑхпа, иксӗлми вӑй-халпа пурӑнма Турри упраса тӑтӑр сире. Эпир, ачӑрсем, Кинӗ-кӗрӗвӗ, мӑнукӑрсем сире юрататпӑр, чунтан хисеплетпӗр. Ҫилентернӗ, кӳрентернӗ самантсем те пулнӑ пулӗ, каҫарӑр пире. Саламлаканӗсем ывӑлӗсем, хӗрӗсем, кинӗ-кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать, Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать, Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫакаларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. тени ахаль мар, Кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, Атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллашар. Эпир Етӗрне районӗнчи Замбай ялӗнче ҫуралса ҫитӗннӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Максимов-Кошкинский ячӗллӗ халӑх драма театрӗн тава тивӗҫлӗ артисткине Лидия Григорьевна Черновӑна 75 ҫулхи сумлӑ юбилейпе тата кӑҫал театр ҫулӗ пулнӑран театр ҫулӗпе саламлатпӑр. 52 ҫул вӑл сцена ҫинче тӗрлӗ-тӗрлӗ нумай сӑнар калӑпланӑ. Унӑн пултарулӑхне кура хисепӗ те пысӑк. Культура министерстви, театр унӑн ӗҫне хакласа 17 хисеп грамоти, виҫӗ лауреат дипломӗ парса чысланӑ. Аслӑ вӑрҫӑра совет халӑхӗ тӑшмана ҫӗнтернӗренпе 40 ҫул ҫитнине халалласа ирттернӗ пӗтӗм ҫӗршыври смотрта хутшӑнса лауреат медальне илме тивӗҫлӗ пулнӑ. 1978 ҫулта Мускавра Лидия Григорьевнӑна Совет Союзӗн культура министерствин тата профсоюзӑн тӗп комитечӗн паллине парса чыс тунӑ. Театрӑн 50 ҫулхи юбилей уявӗнче те культура министерствин тата театрӑн хисеп грамотипе парса хавхалантарчӗҫ. Театр сцени чӗре туртӑмӗ унӑн. Ҫавӑн пекех Лидия Григорьевна нумай ҫул пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫленӗ. Унта та вӑл яланах малти ретре пулнӑ. Станоксем ҫинче ӗҫлеме пуҫласанах ӑна профорг пулса ӗҫлеме ыйтнӑ, вӑл килӗшнӗ. Пенсине кайичченех тӑрӑшнӑ кунта. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн ӑна вун ытла Хисеп грамоти, виҫӗ медаль парса чысланӑ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тӳлевсӗр путевкӑсем парса хавхалантарнӑ. Кубӑра, Болгаринче пулса курнӑ вӑл. Хамӑр ҫӗршыври тӗрлӗ кӑсӑклӑ вырӑнсене ҫитсе курнӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура, ӗҫ ветеранӗ. Эпир ӑна чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, тапса тӑракан ҫӑлкуҫ шывӗ пек вӑй-хӑват, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫумра яланах юратнӑ тӑванусемпе шанчӑклӑ юлташусем пулччӑр, саламлатпӑр. Вӑл питӗ хитре юрлать, чӑваш юррисене ҫав тери кӑмӑллать. Илемлӗ юрӑ унӑн кӑмӑлне ҫӗклетӗр, паянхи уяв кӗрекине илем кӳтӗр тесе саламлаҫҫӗ аппӑшӗ, пӗртӑванӗсен ачисем тата йышлӑ тӑванӗсемпе юлташӗсем. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Пирӗн анне, кукамай Галина Ивановна Петрова паян 80 ҫул тултарать, пӗлтереҫҫӗ черетлӗ ҫырура. Вӑл ноябрӗн 22-мӗшӗнче 1939 ҫулта Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫакӑнтах аттепе икӗ мӑшӑр кӑвакарчӑн пек пӗрле пӗр-пӗрне юратса, туслӑ тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Аттепе анне тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, сакӑр мӑнука ҫитӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Эпир аннепе мухтанма кӑна пултаратпӑр. Чипер, ҫав тери ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ, йывӑрлӑхсене парӑнманскер яланах пурне те пулӑшма васкать. Вӑл тӑрӑшнипе ҫемьере ӑшӑ, хӑтлӑ. Аннепе атте пирӗн тӗлӗнмелле ҫынсем. Мӗн ҫамрӑкран анне фермӑра, колхоз сад пахчинче ӗҫлерӗ, атте тракторпа. Паянхи кун та ахаль лармаҫҫӗ вӗсем. Выльӑхне те пӑхаҫҫӗ, пахчинче те ялан тирпейлӗ. Иртен пуҫласа каҫчен ӗҫлеҫҫӗ, мӑнукӗсем пирки те манмаҫҫӗ. Пурнӑҫра пирӗншӗн вӗсем пур енчен те ырӑ тӗслӗх. Аттепе анне пек ҫынсем ҫӗр ҫинче урӑх ҫук та пек туйӑнать. Тавтапуҫ сире, юратнӑ аннепе атте, пире ҫуратса ура ҫине тӑратнӑшӑн, аслӑ пӗлӳ парса тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, яланах юнашар пулса пулӑшса пынӑшӑн, ҫирӗп сывлӑх, савӑнӑҫ, телей сунатпӑр, ӗмӗтӗрсем яланах пурнӑҫланччӑр, ырлӑхпа кӑна ҫӳрӗр. Эпир, хӗрӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, аннене юбилей ячӗпе чунтан саламласа юрӑ парнелетпӗр вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыру авторӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫать. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн Мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтаран хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫлет. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере.